martanya mahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus do hatai. Amin. Hatani di batari hita ima na tarsura di Yohanes bidusada ayat 40 satu ayat 51 tangyo kamu ma hatani di bata. Torang ni arenai di nanang lau ibana tu Galilea Jepang sama si Filipus dungi di dok Yesus mama dok ibana yutum maau alai sian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas do si Petrus dapo si Filipus ma si Nathanael jadi di dok mama dok ibana nunga jupak kami ibana nani dok ni si Musa di surat ni patiki jala na pinabuan ni akka panurirang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan huta Nazaret dungi ni dok si Nathanael mamad dok ibana tuntar bahay ma ro na dinggan siyan huta Nazaret jadi dok si Filipus mama ro maho marnida dida Jesus si Nathanael ro manopot ibana jadi dok mataringo tu ibana Oma sada halak Israel na sitong na sumarpangasi di bagasan. Ninna si Nathanael mamado ibana siya dia ditadaho aku dungi dari sisma ibana. Hui dado uju ditoro ni hau arai ho adorang so di jo si Filipus ido peho. Dungi ninna si Nathanael mangalusi ibana guru nami. Hodo anak ni dipata. Hodo raja ni hala Israel. Dungin na jis mamangalusi ibana. Ala hudok tuho. Huida do ho ditoru ni hau aray. Ubay na porsiya ho. Idaw mudo pe na sumurung siya ni. Laos nin nama. Tutusi tuturo na orokon tuham. Idaw muna do muka banu agicang. Jara manay medyo akka suru-suru ni dibata. Tumopot. Anak ni Jolmain ima sahna dihamuna dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus somaldo tabegi padohan kenal maka sayang tak kenal maka tak sayang lapatan ni padohani molonunga saling masitadaan tubuh ma roha na masya holongan alay dang mungkin boy pitor tubuh holong molo dang dopeng masitadaan alay manada sa sahala jolma bilintin tu dope pitor taboto hadiron na nampe naung taboto guarna nampe naung taboto alamak na manang buhinan alay molo rohana doho pangalahona nang pikiran na belum tentu depe buy taboto jala suang songonido di bagasat turpu taong gudang do jolma si hatoropan nanaing manada jala dohot mabigi taringo tutuhan Jesus sudido na sida manada ditanda na sida do Jesus alay dang sudina sida manada manang makaporsiyay manang makaholongi dangolo na sida mangihuton jala gudang do na sida holap panadaw separdakingom alay molo Tuhan Jesus manada hita dada hola sekedar dada hola marga ditada dada holan alamat dada hola buhi alay tung takas dong ima ditada ibana do nang na dibagasan roha na dibagasan batin ni Jolmain jalay do na pinangido ni turpu tasadarion asa panadot tataring Tuhan Yesus songo panadon ni Tuhan Yesus nang tusisian na songo nima nakita lahom manada Tuhan Yesus songon panadon ni Tuhan Yesus nang tuhita
asa takas panadotai dang tadda Soekarno dakko lamang ihuti siborok alai ikut takas sita manada di bagasan hapor siam. Alani masa menharik do di hamak kadonga sahapor siam di igil turpu tom nagabe ucahan manang si putih harta. Na parjulu neng takas ima dohon itubukon patadahon diri. Somal molo sasahalak masuk to kapunguan say di patadahon do dirina. Di Papua guarna, di Papua keluargana, di Papua ulonna nang alamat ni jabuna. Asala patanna murah ditada jala murah mangatusi hadirionna. Sada lapatan nanyi ima nang takas tarida tatada jala terbuka asa sian panadod diri gabe bui hita maraleale manang martodong manang bersahabat. Jala ikonadong do siya kita manakang dina patadahod diri mabuka diri. Lapatan na mabuka diri di si asa terbuka hitam. Tudong atay gabe lambui ma lam jonok. Di baga sa turputo takas do taida di patadahod Jesus do dirina. Nung takas nang ditada Jesus do si Pilipus do si Nathanael. Songoni nang si Nathanael do si Pilipus do si Simon. Alay panadaw na sida imanak ngani holan panadaw secara lahiria dope. Jala takas doi didok si Nathanael. Songon natakas taida di ayat 40 noy. Dang tung tarbahen na dinggan ma siyan Nasaret. Imana patuduhon panadaw na siyan hajol maom. Jala boy doi jot panadan na songoni tuak kadongan ng tuak kaluat gabi patubuhon merendahkan meremehkan status ni sasahalak alani luat na manang alani keluargana ala taida sian lahiria siya kami meton na jala alani latar belakangi bui tahilala halak na lea manang halak na tertinggal. Alani masay menarik do turpu tahun alani takasman diajak dihita songon na pinatuduhon ni si Pilipus doho si Nathanael di ayat 45. Didok si Pilipus doho tu si Nathanael taringo tu Jesus nunga jupak kami ibana. Nanidok ni si Musa di surat ni Patiki jala na pinabuo ni akka panurirang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan huta Nasaret. Jesusido nang liling di surakod di bata marhite akka panurirang nang didok ni si Musa di pada narobi di 5 Musa bidu 10 ayat 10 ima namadok ako matutupati dako sugot di nasidasada namar lapata doy nunga di surirakon adorang ima di bagasan masa ni si Musa taringo tu Jesus, taringo tu Mesias. Moldo di jalo si Nathanael hatay. Ala memang mamereng ibana sian faktor sejarah. Ala memang ala mamereng ibana ima sian huta Nasaret. Lapatan na so adong hea na dinggan ro sian Nasaret di hilala ibana. Jala jujur di ibana di si. Aladang pola didok huta Nasaret gabi huta na bacibang gahonon. Alay gabi di bagasat turpu taom di sido idota ima salah satu sian huta Nasaret gabe ro si palua. Alam dia makadong saha porsyaon ternyata dung langsung paado-pado jala makatai si Nathanael do Jesus. Ado na terjadi ima muba si tutu rohana. Bahkan sangat menarik molo taida di ayat 40 siai.
gabi dido iba nama tutu guru nami hodo anak ni dibata hono raja ni halak Israel. Dia makarungan panidangin na songonon luar biasa dui. Lapatan na tadda Soekarno dakkola songonibe. Dakkolan tadda sepintas be. Dakkolan holan berita be dipiki. Alai nunga Rosian Sinatanail. Panggoraon manang panadaon nang pajuk pang imanaro Jesus nang makatahatay doho Jesus. Jala di perjupangan ni ibana do Jesus mabuka rohana dan berdebat ibana alai di sima terbuka roha pikiranna dan mangasahon parbinotoan utuh-utuh ni ibana dan mangasahon huaso alai takas do taida di baga satrupu tahun si Nathanael doho si Filipus gabe sada tiruan ima taringo tuna manada Jesus. Metode na songono mara ikko bagas. Tatiru manang metode na masaling memperkenalkan Nabi ni Jesus nang songoni si Filipus nang songoni si Nathanael laho pajupang dohot harajaon nang taringo tu Jesus Kristus. Napadua ko nang dohonon ni turpukod do ima asa adong respon komunikasi ta. Labatan na diajak duhita supaya saling ada hidup di dalam berkomunikasi. Di sada pungua pe ikon adong do respon sen akka anggota ni pungua ni asa tubuh holong. Jala asa tubuh nama si sisean. Nama si sukunan, nama si beta-betaan, masih pabuaan, gabe adong ma keterbukaan, adong ma membuka diri, gabe adong ma ima patar, nama si sukunan, huhut ma di komunikasi na kengani lentari dama harosuan ni panadawon. Jala pungani pelam taboma, ala adong keterbukaan ya kapak katayon, nang songon ya kasemangat, memberi akka masukan-masukan marhite komunikasi. Apalagi dipraktikkan waing. Nah, tidak di kecanggihan di teknologi, bagaimana kita akan memakai teknologi sebagai komunikasi saling masitadaan asam rulam rosu. Dia maka dongan tidak matruputo menarik situ tudo komunikasi ni Yesus do si Filipus nang si Nathanael. Di komunikasi itu tidak respon bagaimana Yesus dengan memakai bahasa komunikasi yang indah, bagaimana juga Nathanael dan Filipus ima berkomunikasi, merespon dan membuka diri. Ido hala na mana dahun diri pada dahun diri itu di bata songonima nang hatani di bata na tatada memberikan respon positif apapun imana keng idota nang na terjadi. Jala pikiran ni si Nathanael nakeng na negatif taringo tuhuta Nasaret. Ketika Yesus memberikan komunikasi yang baik, ketika Yesus mau menyentuh hati dan pikiran Nathanael sehingga panadon nibana nakengani ima lam patar jala lam takas. Dia makadongan ima salah satu nanay berengota respon kita makanguluhon panadam taringo tu hatani di batang. Dapat adahom ma Jesus tu sadok portibiom. Dapat adahom ma ima parjuk pangatado Jesus manang tu isipe. Songo panadayon ni si Nathanael ni hodo guru na burju. Guru nami anak ni di bata raja ni Israel. Guru na burju na marlapata doi ima mengajarkan taringo tu haburjuon manang guru nami na marlapata doi dakkolan sekedar guru alai berengot tadi si ima memberikan arahan songon guru panadaon ni si Nathanael mengajarkan hasitongan asa guru di pangalaho nang di pabahenan. Jadi itu nang nandok ni Tuhan Yesus di Matius 20 ayat tului.
Namangi ko moro takas na yung dohono ni turpukon ima tapatadda ko ma Jesus songon anak ni debata na rosian debata. Labatan na ikut dohono tado Jesus ima na 100% debata. Jalan na 100% debata ima ditadda si Nathanael nama do nunga mukap jalan nunga di ide mana hodo anak ni debata. Namar lapata dui hatai dakolan sekedar madok hodo anak ni debata. Alai ditadda ibana bahwa Jesus itu Allah maha tahu, maha besar, maha mulia. Ditadda ibana songon anak ni dipata sian pak katayon naro sian Jesus nama dok ima ditadda adorang so paju parupe adorang so rodope rap dohot si Filipus nunga di ida Jesus ibana ditoruni hau ara adorang so dijo si Filipus dope ibana. Namar lapatan dui ima songon anak ni dipatan bahwa Allah itu Allah yang maha tahu. Na diboto nang peso takas dope diboto si Nathanael, tetapi Yesus itu sebagai anak Allah maha tahu diboto do ana masa yakka na porsiain. Jaladi panadon ni ibana mamadok raja ni Israel do ibana. Narosyan pinoparesi Daud. Sada lapatan ni masongona di Jesaya sia aya onomi. Ia di Jesaya sia aya onomi di guari do raja ni Israel. Ia raja ni Israel ima raja ni Hadameon. Ia raja ni Israel ima na di guari naro sian harajaon na sian banogijam. Namar huaso ima di bagasan portilion. Lapatan ni raja ni Israel do ibana. Asa namar huaso do ibana disadok manggonggomi ima raja bulun dakolan namar huaso di portivion alay namar huaso di banagicam nang di banuatoro namar lapata doi huaso ni Jesus songon raja dang songon raja na di portivion alay di pagonggopo Jesus do dirina raja bulun nang manaluhon sibolis dohot hamateam. Jalan aparpudima dia makadongan. Diajak turpu todri hita ima lemanada Jesus di bagasan hapur siaon. Tatadda ma Jesus di bagasa kapur siaon. Hanak nang manada Jesus di bagasa kapur siaon. Takas may ima majuhon songo si Filipus mabuan dongan na tu Jesus. Dibuan si Filipus do si Nathanael tu Jesus. Di patadaw si Johannes padido do Jesus tu si Sianna. Gabi dihuto si Andreas ma Jesus. Jala songonido si Johannes padidi. Dang di pamurnang-murnang dirina. Alay lamme do ibana. Jala ditugion ibana do nang si Andreas. Ditugion ibana do nang na ima si Simon. Jala songon ima perjupangan ni si Filipus doho si Nathanael pajupang doho Jesus. Raido sada gabi tugas na balga na tajalo mabuan dongatay, mabuan rumah tangga tay, mabuan keluarga tay, mabuan ulau tay, mabuan isipin. Songon halak na porseta buan sadanari tabuan ma Jesus. Tabuan ma ibana Jesus itu akaharak nasing tabuan marongat tayo ng pajupang doho Jesus. Asa na marlapata doi tugas ta sahat di bagasa tikyom metodeta saat di kebuado metodeta boy saling merangkul asa dongata naso saha porsyapi boy gabi manada Jesus raja Jesus imanakani sibuah kadamion jada Jesus anak ni dibata. Dia makadongan gudang do memang akka kesaksian na tabigi taringot tu kesaksian pribadi taringot tu Jesus. Alay naing ma salu na akka kesaksian di bagasang nguluta. Dinaong patarhita manada Jesus. Isi matutu Jesus. Dinaong di patadaw Jesus nila tu hita. Jala hita pe takas na patadaw dita tu Jesus. Ibana do biru-biru ni dibata. Ibana do nang mamorsak kita.
ibana do nang paluah kita, ibana anak ni dibata na burju na olo paluah kita, jala ibana do nang tahati dakon disadok ngoluta, disadok portibion, atong lam taridama ngolu para lialiota, ima nang maraliale hita do Jesus Immanuel, Jesus rapdo tita gabi alelena, gabi malua mahita atong naing masadut portibion madok Jesus do gabi anak ni dibata, Jesus do si paluay. Amen martangi yang mahita. Mauliate mariho ali Tuhan marhiti hatam na gadi na paingotok kami asa totok kami Tuhan lam takas manadaho. Amen.